Mwatsuka bwanji amalawi konse kumene muli chigawo chino chakum'mawa pali Mphepo FM ndi Comrade Ntanyiwa. Nkhani ndi imeneyo, aliyense obwera kuchalichi asankhe kupita ndi telefoni kapena asankhe telefoni yake kuyika ofu. Ino amipingo zambaliti zabwera ndi ndani? Muli bwanji Akristu asisepi akulingazi? Muli bwanji Akristu asisepi akulingazi? Mukulandira mulendo tu. Mulendoyo akunena kuti matelefoni azakhala atasima. Ndi amalawo amene akufunsa amalawo ochuluka akufunsa kunena kuti kukubwera Yesu Kristu kapena kubwera Mulungu? Ndena kuti ayi kokalapa sikumafunika maphokoso, nchifukwa chake mwina matelefoni osakufunika, mwina akuzalapa. Akuzalapa chani? Iye walakwa chani kuti machimo akalapire kusisepi? Machimo atu akanakoma, machimo akanakoma, machimo akanakoma, akanapita kukalapira ku Katolika. Machimo akanakoma, akanakalapira ku Katolika. Kusisepi sikukakhala bwino kulapika machimo alelera. Alakhaula Ntanyiwa. Sawala sikukhala bwanji ndende kuti matelefoni asakhale phe. Nderi Mphepo FM ikufuna ibwere kuti kodi chikufunika ndi chani, chachitisa ndi chani kuti matelefoni wasakalolere. Ndi Akristu asisepi tikufuna tikuzeni zochita. Muli bwanji azatu a UTM amene mukukumana lero, azatu a UTM amene mukukumana lero, ndikufuna ndingokukumbusani chigawo chino chakum'mawa kunena kuti pamene mukukakumana ndikukhala pansi ndikumakambirana. Ndikufuna muyambe mwamvera kaye audio iyi, nde mukayimvera audio imeneyi mupange chisankho chopita kutsogolo kapena kubwerera mbuyo. Mphepo FM ndi Comrade Ntanyiwa. Kupatsirani zina zoyankhulidwa za anthu andale. Komanso tikumbukire kunena kuti imfa Chilima anthu ambiri akuganizira kunena kuti anachita kuphedwa ndi anthu osadziwika. Malawi's Vice President Saulos Chilima and 9 others were killed on a military plane that was found crashed after going missing on Monday, according to the country's President Lazarus Chakwera.
amene asogole mu chaka cha 2020 amene yosazakhalanso presidential candidate mu chaka cha 2025 koma amene anali running mate mu chaka cha 2020 ndi amene azakhale presidential candidate mu chaka cha 2025. We need your resources, we need your intelligence, we need your time, we need your everything. We want Malawi Congress Party to stay forever. And if we want it to stay forever, we have to continue sacrificing. Ndinene pano kuti alipo kunjapo akusirira lero akanakhala aliwo pano kuti amakhadi zoti alipo pambuyo akusirira akanakhala ali muno. Amene akudwala mimba kunjapo apitirira kudwala because ifeyo we are here to stay. Because the Bible limanena kuti chimene tamanga pasi pano kumwambaso chimamangidwa ndi chiticho chomwechi. Ndikuti IUTM mukhale phe mumvesere bwinobwino kumene tikuna choka nkhondo mpaka taluza nayo vice president. Mukhale phe nde musankhe kupita chitsogolo kapena kubwerera mbuyo. Mpopwe FM with Comrade Tajwa. Chomwechi ndeife pano tikumanga kuti 2025 president wathu chabwera. Ndimapempha kuti ngati ena akuona kuti izi zofunika kusintha kukambirana kukwena kuti kuchitike monga amene tinakambirana nthawi imene timapanga mgwirizano. Chipani cha Malawi Congress Party chamba zomwe analankhula mtsogoleri wa chipani cha UTM Right Honorable Dr. Saulos Klaus Chilima lero lachisanu pa 1 July 2022 zokhudzana ndi mgwirizano umene MCP ndi zipani zina udalowa pa 19 March chaka cha 2020. Pakanali pano timafuna titsindike kuti ngati chipani chilibepo zolembedwa zina zilizonse mgwirizano una uliwonse kapena mapepala ena aliwonse amene akukamba zokhudzana kugawana matemu. Ndikuti tu IUTM muzimva kumene kwachokera nkhondo nde inu amene mukuthamangira makobiri mmalo mwamkumbukira Chilima ndikufuna mumvesese bwinobwino kuti kodi nkhondozi zinachoka kuti ndipo Amalawi mutichitira umboni kunena kuti nkhondo tu imene yapangisa Chilima mpaka kukataya moyo inachoka kutali. Koma nthawi zina anthufe kusamva ndi kumene kumapangisa tikamauzidwa nde apaso tikubwereza IUTM ngati mukufuna chipani chanu chipitirire kapena chipani chanu chithe mumvesere audioyi nde ndikuti musankhe chimene inu aini yake mujitengepo. Tinapanga mgwirizano wathu wa UTM ndi MCP ambiri amene ankalimbikitsa anali azibusa. Tikazafika siku lonena kuti Malawi muno tisiye kukhulupirira azibusa, amalemu pano pa azibusa ndi akungolandira ndalama mu zina lanu. Ndiye tisiye kunena kuti ndi dziko lopa Mulungu chifukwa azibusawo timanena kuti men of God. Mgwirizano wathu tinapanga kuchokera kuupangiri wa anthu azipembedzo kupatulapo anthu ena amene anali okhwima nzeru pa zandale, ena amabizinesi. Choncho ngati ena akuona kuti zimene tinagwirizana zikuyenera kuti zisinthike, palibe vuto, anthu mumakhala pansi ndi kukambirana. Ife tikafika pamalo zaka minimum ndi 31. Munalephera bwanji kukambirana naye Chilima? Munalephera bwanji MCP? Munalephera bwanji kukambirana naye? Ndikuti bwera pano wa president tikhala 31 amene mukayikira bwerani tijoineni. Ine ndavomera kuti Malawi Congress Party akakumana pa August pano kuvomereza kuti dzina langa likakhalenso pa ballot nenkayima. Chifukwa chakwera 2025 wo mpaka na 2030.
amene asogole mu chaka cha 2020 amene yonso azakhalanso presidential candidate mu chaka cha 2025 koma amene anali running mate mu chaka cha 2020 ndi amene azakhale presidential candidate mu chaka cha 2025 izi zili mu agreement imeneyi timafuna tineneishi a president ndiwakulanga ni secretary general wa chipani osati ngati ndunayi bwana ife situlola kuti apezeke munthu womusokonezani ine mfuna nena chinthu ichi kuti mpando umenewo sikupasa munthu ayi I told Mamoya Suki Mukasanka woman, Musanka Maputo. Remember University of Linsonia in August 2018 at the graduation there. I said, quote, that was 2018, I said that if Malawians are not careful, one day evil will rule this country and Malawians will be held hostage. palibe kupusa kuna kulikonse kumeta pusa ndiye ngati anthu afuna mgwirizano usinthe anene komanso ngati tikuona kuti mgwirizano ndi wosafunikira tisachitenso kulikira mpaka na 2025 kandi 2022 yemwe uno kana 23 tigwiri ngwidzi sinavotere kuti munthu uyu chakwera kulibe kwena agwira ntchito ine iliyonse kuti tadziwe kuti ndi president ayi at least auje namutali tinadziwa koma achakwera sana kuyepo ntchito ine iliyonse achilimanso chimodzi sana khaipo nduna yaboma sana khaipo jenu MP chifukwa zimene zimakuphunzitsa kuti udziwe mmene dziko lilendera kusewa anali anthu ndithu oti sitimadziwa imenezoona sitimadziwa palibe munthu mmalawi amene anganene kuti amadziwa palibe mwanango kuvotera kuti basi pakuti nibusa ocha zimene those are not criteria for putting somebody in office mudziwe munthu kuti anagwirapo ntchito achakwera kuti amagwira ntchito kunja kuchipiko ndiye mukampatse munthu president from chipiko to president no IUTM maso pasogolo ngati mukufuna chipani chanu chipitirire ngati mukufuna masupporters anu akusatireni aliyense amene akupita ku MCP angonena kuti watuluka mu UTM wakalowa mu MCP nde asireni chipanicho anthu ena achipitirize amene akufuna ndalamayo apite chifukwa kumbukirani amalawi tikufuna ripoti lochoka kuboma la imfa la Chilima so pano ngati inu mupite kumeneko ripoti lichatu sitililandira chimene chocho ndiye muchidziwe amalawi ochuluka tikadali kudikirabe ripoti angakhale akumbumba akudikira ripoti so pano inu mukapita kumene koko ripoti lichalibwera lona Andamene wada mwene ndesa na mersina ye andamene wada mwene asina kuzuri president wa nyamala anga dalowe kumara kauri wadalo wa president wina nkozakani ntimo fuza zintu ayana lukrubili na mwene je ujaiba sataka mangidwa bachekwera uyu chekwera ata mangidwa nditu famene ira wene kumangidwa kungoro waluza kungomutagulira khane amangidwe basi chifukwa zimana kupanga dziko mo ndizambira kubondeleza kombiri muganiza anthu kumudziko ena mafiza anthu nofokozera mudzi ena ulo ndinja limene akudalire chenga omwewo akatule nchenga akagulisa apeze aja kuja tsiku limenelo akagula kabikira akaje zoona president wanzelu wa umunthu wanze azilangula fundo imene fundo yose vile ngati imene kubazo li aliyese nchenga zipanga azidula azikandi license abangitse license yenchenga nchenga wa mulungu si nchenga wake ayi kuma president Saulos Chilima was vice president of Malawi.
He partnered with Chakwera to secure election victory in 2020. Relation between the two had become tense ahead of the 2025 election, in which the vice president was expected to challenge his boss. Malawi Congress is an oldest in the history of political parties in the country. They have experience in killing and arresting opponents. 1983, for instance, they killed 3 prominent senior ministers in a car-like accident. This year, they have managed to kill Chilima in a plane-like accident. Investigation from German experts finds that the plane was bombed with a strange device from Israel. The black box was hidden at the State House in Lilongwe, and even the aeroplane transponder was removed before the flight from Zuzu to pick up the vice president. President Chakwera fired his deputy as Minister of Economic Planning. The same president spiked the public reform report, which was drafted by Chilima. Without shame, Malawi Congress Party government arrested him on corruption allegations in 2022, only to withdraw it this year. Chakwera announced in public that he had suspended delegated powers to his deputy. Chilima stayed for 16 months without being delegated government assignment. Surprisingly, President delegated him by using trips to board and aeroplane. He died on the 10th of June in a plane crash. The accident occurred 10 a.m., but officials did not move quickly to mount a search and rescue mission. It was deliberately delayed for 10 hours with orders from above. Now that Chilima is buried, the president is trying to brainwash United Transformation Movement supporters. Malawi Congress is busy dangling carrots in the face of Chilima's inner circle by promising ministerial posts and government contracts. Maiko akunja akudziwa chimene chinachitika, koma ife aini ake amene tili mdzikomo tili mutulo tikungogona tikungoyang'anira zinthu tikumva mmene akuyankhulira. Ife aini ake amene taferedwa afe tikuzidwa zonoti ya maliro watisamalire basi zimene zizachitika ndi zochoka kwa Mulungu, pamene anthu m'maikomo akudziwa chenicheni chimene chachitika. Kodi anthuwa azitenga kuti zimene akuyankhulazi? Limpopo FM with Comrade Ntanywa, chigawo cha kummawa kuno Malawi. Ndati ndikudziwiseni mzimayi itu amene waponya audio ija yakulingazi kusisepi zimene zikukonzekeredwa kumeneko, apolisi akunsakasaka. Inu ampingo walingazi mukanakhala ngati akumpingo kwa ine kumene ndi mapempheraso ku CCP, siku limeneli sitikanapitako kuchalichiku apite kwa alendowo ndazibusa, chifukwa Limpopo FM yapeza kunena kuti mazibusa apalingazi anapita ku State House apasidwa ndalama. Lero mazibusa apasidwa ndalama, inuyo akhristu mukakhale kumene kuja kupupusidwa anzanu mmatumba mwawo muli ndalama, inuyo mukababwerera ku nyumba muzikasaukira ndalama yokagula shuga, chifukwa chonoti munafuna kuti mukaveke umaliseche wa mbusa wina wake kuti atikomere. Azibusa nonse azikristu nonse ampingo umenewu musapiteko kumapemphero akapemphere alendowo ndi abusawo, chifukwa alendowo akuapitira abusa sakupitira akhristu. Amalawi ndi mtsogoleri wa dziko la Malawi anayankhula ndi pakamwa pake osati ine, ndipo anthunso mukhoza kuponya ma audioziwo. Anayankhula kunena kuti nyasi saphimba. Kodi Amalawi chikutisangalatsa nchani kumaphimba nyasi? Tiyeni tisonyeze mkwiyo wathu. Mtsogoleri wa dziko adziwe zonoti Amalawi sife okondwa chifukwa cha imfa ya Chilima. Nyasi saphimba sine. Anayankhula okha, nyasi
sapimba. Amalawi tufuna tipimbe nyasi chifukwa chani? Nchenche tikuziona zikuoneka kunena kuti malowa sali bwino, malowa avunda nyasi ya Malawi. Sapimba. Nde Mkristu wanu tu, Mkristu wanu inuyo akulinga zinu, Mkristu wanu akumusakasaka. Ndela Mulungu musikatenga mabaibulo anu pepeya, Mkristu wanu akusakidwa nda polisi. Pamene pa gemu inaliongo itere 50-50. Osapita ako kumapempheroku. Ngati mena anapangira Akristo akatolika kumangochi. Atamva kunena kuti akupita kukapemphera kumeneko. Anangonena kuti asitima akapemphere ndi mulendo wawoyo. Inuyo chikulephereseni ndi chani anthu akulinga zisisepi. Mwina apite pa Eugene pa CCP, pa Lilongo CCP, ili pa Lilongo Girls Secondary School. Kulinga ziko msaloli. Chifukwa chonoti malemu amapemphera kumeneko. Machimo amene osakhululukidwa. Kokalapa kukufunika kukalapira kukatolika. Abishopu akakhalepo nde kokalapa kumeneko. Mazibusa asisepi anali ku State House alandira ndalama, lero afuna kuapusisa Azikristu awo tikulandira mulendo. Wina aliyese asabwere ndi telefoni, wina aliyese akabwera ndi telefoni yake ikhale off. Masiku onsewa Akristu matelefoni anu mmati mukabwera nawo mmaziwa mopangira mwake. Lero wina akakuuza ni chochita ndi telefoni yanu, telefoniyo anagula ndiwowo. Chikulandirani par popofemo ngati mwangu tikupesa kumene muli ndi comrade Ntanywa. Ya Babylon, mene botina pachikapo abange ato. Bamitengo ya misondosi. Kuchokera Konkuja ku Botswana. Anatimusa kutitimbeleni konyimbo. Anatikakumisa kutitizisangala wo. Nengina wakusa ningaimba baji nyimbo. Utitikamaliza nyimbo yotonse kukeba. Nengina wakusa ningaimba baji nyimbo. Utitikamaliza kuimba nyimbo hii kukeba yeye. Baji nyimbo ya kukajifi upaka moyo.
Kuseka ngati musa analindima ufanana ndi Yakobo umatupila kama fanana ndi Esau iyanadinamiza Rimpopo FM ndi comrade Ntonyo wa chigawo cha kumama wangani ndio noti Akristo akulingazi jombani kujomba siku limozi kuchalichi sifuto mupempheraso nyumba mwanu mutenga mabaibulo mupanga mapemphero nyumba mwanu zopusisana mdziko la Malawi ayi munthu akamapanga cholakwika azizuzulidwa kuti aziwe kuti zimene akupanga iyeyo anthu sakukondwa nazo. Nchifukwa chake mu 2019 Amalawi ochuluka mosogozedwaso nda president anapita pa msewu kukanena kuti apita Mutharika apanga zolakwika. Sono zikulephereka bwanji uyuyu mulingo umene umamuyezera nzako naweso uzawezedwera umwewo. Amalawi tasogerera chini chonse mtima umodzi tibwere kumbuyo mwezi chifako ikatero sopari Rimpopo FM lelo lachisano tingonena kuti Juma Mubarak salamu alaikum. Tikatero sopari Rimpopo FM ine comrade Ntonyo ndikusiyani mwa mtundu umenewu. achipangano chakale Nyamata amene timati Ramzi Mahiyo nyamata wapazomba pa Ramzi Mahiyo akuti naye sodo akumsakasaka isakani mukatopa ndi kusaka kumunena chimaukuwa wajita ndiuse sovanoli mesa ndinakuchitila zabwino zochuluka ineyo kakale kuti ukale mfumu ndinakunyamula ndine andipela kumbo kufangati ebe mayo undipela kunkalango kodi ndinabisalomu wanozimu wanga kufula pasi panthaka mayo ndafela nkhondo ya bale kaini kodya chiri malikuzi akumudisa Malawi ndikamulanzela kumwamba matembero wabwere kwaiwe ndi banja lawo ulindisoka isimu yanu naye nibwere pamutu pabo kodi Mulungu wanga uweruza bwanji apa kodi Mulungu wanga uweruza bwanji apa Malawi ndikamulanzela kumwamba matembero wabwere kwaiwe ndi banja lawo ulindisoka isimu yanu naye nibwere pamutu pabo
chioneke maifa ya South Stream tinagwesa ndege tiziwe tifunanso tipemphe ma platform ngati Lipopo FM yachina Comrade Mchanyo kuzani ndikuuza ziko chilungamo tipempheso Bakari Mlosi TV kuzani auseni amalawa chimene chinapa a vice president chomwe chikaini koja chilungamo chioneke wakufundisa Malawi ndikamulonzera kumwa chioneke matembero wabwere paiwe ndi banjala kulindisoha mizimu yanthu naye nibwere pamudzu pako